Dee yɛ lɛn la tɛ̈th lɔaac bä kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ i̱ tämɛ. Ciɛ yɛn mä Nuääri. Ti kɔn cia ni̱n cia päl kɛ wi̱i̱ lɔaacdun. Kɛ situation nan te nɛ kɔn thi̱n. Nɛmɛ jɔɔc ɛ ɣöö mi ci kɔn jɛ kɔn diaal. Thaban mi la lar kɛ yiëë raan tɛk gua̱a̱dɛ. Yiëë raan tɛk gua̱a̱dɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ ciɛ ɣöö i̱ ca i̱ dap la wut ɛ ciek ɛn cäŋ ɛmɔ. Kiɛ ca i̱ dap la ciek ɛn cäŋ ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ mɛ. Pär mi lät kɔn ɛ kɔn diaal. Ɛn jɛn ɔ. Dee jiö lat nan lät yɛn ɛ lat mi gɔaa. Kɛ nhiam, yɛn Nuääri tɛk mi la lär nɛ yɛ. Aŋot ɛ kɛn kɔn wäk ɛ tiri. Ɛ ɣöö jur diaal. Ci nɛy tëë kɔn ɛ guɔ̱r kɛ Pagan Amum. Ɛn tämɛ tɛkɛ message mi a ci nɛy jɛn walɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö Pagan Amum. Gua̱a̱k ɛ kuɛ a nɔn thi̱n ɣöö nɛnɛ ɛn mal nan tekä kä Nairobi. I̱ cɛ da̱k. Cäŋ ɛ kuɛ a nɔn i̱ jɛ. Cɛ ŋa̱c ɣöö Riek Machar ba wä yiɛn run. Cɛ ŋa̱c puɔ̱nydɛ. Ɛŋa kui̱ lɛ la̱r jɛ mɔ. Kɛ kɛn tin diaal kun i̱ kɛ la lär yɛ yɛn Nuääri. Especially ciɛ Nuääri kɔn ɛ guɔ̱r kɛ Pagan Amum. Mi ken yɛn jiɛ message mɔ. Mɛ bit kɛ nɛy. Ɣöö ri̱wdan kɔn Nuääri la go̱r kɛ ni ɣöö ya duɔ̱r kɔn ɛn kɛ waŋdiɛn. Ɛn jɛn ɔ. Cɛ jɔɔc wä Pagan ram kɛl mi tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛ riet kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn la̱r yɛ kɛ nhiam ɛn ɛmɔ. Ɛ ken kɔn i̱ wä kä nyin ti kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔaaran, especially kɛ kui̱ White Army. Riet ɛ dee la̱r yɛ kui̱ Gat Machar. Situation ɛ panɛ te kɔn thi̱n ŋot ɛ thil mi ciën i̱ gɛr. Ma bi wä ba, ma bi wä wä wäri nɛmɛ. Thil mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä di nyɔk. But what we know, ɛ ɣöö situation ɛ pan, ŋot ɛ thil mi ci rɔɔdɛ ni gɛr thi̱n. And their plan, ŋot ɛ accordingly, ce̱tkɛ mëë ca plan ɛ kɛn. Mëë görkɛ kɛn, mëë la reality, ɛ ɣöö mi görkɛ ɣöö ba nyɛ ja̱ny ba kɔn wä cieŋ. Kɔn plan, ci kɛn a go̱r ɣöö ba bä naŋ ni jɛ ba kulɛ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Plan ɣöö nɛnɛ ba ko̱r ba toc dhɔrɛ. Kɛ whatever ma tekä kɛ nyɛ ja̱nyɔ. Ci kɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ ko̱r mɔ ba toc kä te nyɛ ja̱ny thi̱n. Nɔmɔ thil mi ci rɔɔdɛ ni gɛr thi̱n kä plan mɔ. Plan mɔ ŋot ɛ thi̱n. Mi rɛwdɛ kä jɛn plan mɔ. Gar wec Nuääri. Bia ŋa̱c ɣöö mi cɔal i̱ yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛ riɛk. Tämɛ kuäär nan la kuäär UN. Mi käp UNMISS. We now know ɣöö nɛnɛ ram mi ci get involved. Kä ti la̱t kɛ Bol Mel ti. Ciɛ yɛn Nuääri kä America. Tin thia̱k kɛ New York. Nɛmɛ go̱rɛ wä bia take seriously. Go̱rɛ wä bia warɛgakni bia gɔ̱a̱r wut cɔal i̱ Ban Ki-moon. I mean, Guterres. Kɛ ɣöö wut ɛmɔ tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö kɛnɛ general kɛ a wa jɛn. Kɛ jɛn wäärɛ dan 2 day before a kan Gat Machar a kan ni käp. Ɛn kuäär mɔ cikɛ wä duɔl kɛnɛ Bol Mel. Ɛn kuäär la kuäär UN. Ala wä tɛɛp mi ŋäc yɛ thi̱n. Mi wä yio̱w lätkɛ cɛ jɔɔc wä tämɛ kɛ nɛy ti jakɔk. A wa jälɛ kɛɛl kɛ general da̱ŋ ŋuan. Nɛy ti kɔn ɛ ka̱p kɛ UNMISS kɛ jɛ kɛɛl. Cikɛ wä duɔl secretly kɛ Bol Mel. Ala wä scheme jɔɔc ɛ wä ɛn ta̱, ɛn wä nɛnɛ ɛn kuäär Uganda i̱ jɛn dam mi naan ɛ kuŋ ŋɔak lät. Cɛ jɔɔc wä tekɛ connection mäni ran UN. Ala wä ran UN ŋäc jɛ wä mi lät Museveni jɛ ŋu, ŋäc jɛ wä mi lät Bol Mel ɛ ŋu. Ala wä kɛ naŋ diɔ̱k kɛn gar da̱ŋ diɔ̱k. Ko thaban yɛn gar ŋa̱c jɛ nɛmɛ. Wec Nuääri. Tämɛ nɛy ti kɔn ca deploy ɛ UN kä South Sudan. Nɛy ti kɔn wi̱i̱nikiɛn kɛ can. Now ca rɔ̱diɛn jɛ wec mi camkɛ. Kuɛn tämɛ ka̱pkɛ ni ten of thousand a month. Ti ca dee mɛr jɛ wi̱i̱nikiɛn. Ɛ canɛ dee surprise ɣöö kuäär nan kula kuäär UNMISS. A ɣöö ram mi kɛɛl mi te kɛn knowledge kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kä ɣöö ba Gat Macar ba lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Canɛ dee mɛ surprise thi̱n. Ciɛ kuäär Uganda kärɔ̱. Ɛn ɛmɛ liŋu kɛ yio̱w. La wa money talk. Money kill and money talk. Bol Mel cɛ nɛy diaal cɛ kɛ kɔk. Kärɛ kɔn ni Uganda kärɔ̱. Cɛ jɔɔy ɛn tämɛ mäni Uganda kula UNMISS. Ci kɛn ɛ kɔk. Ala wur mɛ tɛm ŋäc thi̱n. Ɣän min kula la̱tdan. Yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Thia̱a̱ŋni yɛn kɛ New York. Gɔaa ɣöö bia kua̱r Nuer community. Bia dhil la̱r kɛ a ɣöö ba warɛgak ba gɔ̱r ɛ kɛn as soon as possible. Cɛ kui̱ a dueer pan ɣöö ci na wä kä Washington. Duŋ mi te kɔn kɛ information mɛni wän dee wän yɛn kä New York. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä go̱r ɛ wä bia rɔɔdu rial kä kä bia la̱r kä sign. A ɣöö wurɛ mɔ ram mi ca kɔk. Gua̱a̱ni ɣöö Nuääri kɛ li̱w kä ŋäc kɔn information ya jama. Läni kui̱du. Ci mi la share kɔn information i̱ ti̱ti̱ kä social media. Cuarɛ kɛ guic ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ca kɔn luäk. Niɛ ruac ɛ lat kɔn ɛ pan. Mi ŋäc yɛn nɛy ti kɔn ca wä share kɛ kɛ ti ca kulɛ wä nyɔk jäkä back. Dini surprise. Tin kui̱ lɛ nyuɔ̱th wä ti lät kɔn kɛ ti guɔ̱rkɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. The more ciɛ share, the more ba wä nɛn, the more ba luɔt ɛ go̱r. A cäŋ mi ni la gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ thok Nuäärä kiɛ ruac na kɛ thok Nuäärä la nɛn kɛ title. Min kual a la̱r yɛ wä la tetku. Ja̱ŋ wä rɛ plan kä wä Riek Machar ram ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä wä UN tekɛ ŋäc thi̱n. Kä wä kuäär Uganda ciɛ mi den lɛ lat ko̱n ji̱ Uganda tekɛ wi̱i̱ni wä nɛn wei. Nɛmɛ lär nhiam. Rɛwdɛ mëë cia liŋ kɛ kui̱ gööni tɛ mi gɔaa mi a tuɔɔni. Da̱k kueth walɛ. Ci kua̱r wa mi lɔk kä cikɛ ruac kɛ jɛ. Ca jiök da̱k kueth, kɔn yakɔ nɛn a ɣöö ji̱n ci ruac kɛ, ci ruac lat ni ɣöö thil mi ciɛ Bol Mel i̱ kɛnɛ Salva Kiir ti Kiir ca mɛ nɛn ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A ji̱n da̱k kueth, ciɛ ja̱ŋ nu. Ci da̱k kueth wee ɣän. Ca ŋä jiök te ɣɔw kɛ mal. Ca jiök te ɣɔw kɛ mal ɛŋa? Ɛ yɛn ɛ tëë bee kɛ wee kɛ gar lɔkä kä ni ca cɔl, ca ŋä cɔl directly. Ɛ Riek Gai Kok. Ca jiök ji̱n da̱k kueth. Kä Riek Gai Kok mɛ jiɛn ɛ kä Jubɛ kä rɛ la̱r ji̱ Riek Machar bäny jɛ kä sijin. Cɛ wee ca jiök okay. Kä ni kɔn ca kɔn ŋa̱c wee göök dɛɛŋ ɛ la läth jɔɔdu cɛ jiɛɛn. Ku la wee ji̱n cakɔ ji̱ moc ɛ 2 day. Either bi wä kä Jubɛ a bi Riek Gai Kok bi ɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th tɛth thi̱n ɛ Bor or bia lɔa. Ɛn tämɛ mi ninɛ da̱k kueth ɛ walɛ ninɛ la ram bi na luɔ̱c duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jɔɔc wee tɛk gari ti ca rɔ ko̱n nɛɛkɛ wanɛ ti te kä America. Tëë naŋ kɛ la kuäär Wuror kuäär White Army ja Bor ɛn tämɛ. Cɛ jɔɔc wee tɛk gari ti te wanɛ mɛ kä America ti lät kɛ jɛ kɛɛl. Ti kua wurɛ mɛ kualɛ confuse. Cɛ na jiön ɛn ɛ ɣän ma ɣän yaŋ yuɔ̱t telephone gari America. A wee nɛmɛ mi cakɔ mat kɔn diaal. A wee nɛmɛ ɛ mi cakɔ mat kɔn diaal. Ɛ te mi kun a lɛ thiec kɛ gar America ti kiɛn. Tɔ ca mat ɛ kɛn kɛ White Army tɔ. Ɛn tämɛ tɛ ram mi kɛl mi la bi ciötdɛ over and over again. Wut cual Kur Bayiɛ. Yɛn gar lɔkä diaal kɔn tekä United States. Nɛ mɛ mi cia mat ɛ, mi cia mat ɛ wee wec lɔkä bɛ da̱k ɛn ɛmɔ. Ɣän kä cɛ ku gɔaa din. Cɛ ku gɔaa din. Cɛ ku gɔaa ni gɔɔy in di̱i̱t. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Yɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱th te dak kueth thi̱n. Yɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱th te dak kueth thi̱n. Kɛ ɣöö dhɔran bɛ cä rin dhɔr mi ca nac tuth thi̱n ɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti. Mi la lar kɔn ɛ Nuäär, Nuäär ɛ kɛl. Ani cia ruac wur mi di̱i̱t liŋ kä köpɛ. Wur in di̱i̱t la lat din Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö mëë cä jiö mëëdan ɣöö yɛn mi ca gaat mi ca kɛ waŋ kä köpɛ kä Nathir. Garba Yɔy. Ani bia la̱r na din ɛmɛ bek ɛn Riek Gai Kok ɣöö lɔt ɛŋu. Ani bia la̱r na. Ɛn tämɛ ruac cɛ lat ɛ walɛ pan. Mi ri wä kä tin kɔn la latdɛ. Ci yɛn gar US. Ŋa̱c yɛn gar tɔ diaal tɔ cä riwdiɛn block. Ku la wä yɛn Nuɔr, yɛn Lɔw community kä United States. Bia ca̱r ɛ gɔaa. Dhɔran tämɛ tɛ kam gɔɔy kɛnɛ baŋ. Dak kuëth tämɛ ca moc ɛ 2 day. A wä bɛ decide. Bɛ decide. A wä bɛ Riek Gai Kok bɛ join kä Jubɛ. I mean Bor. Kiɛ dhɔran. Mi cia go̱r wä nɛ bia tek te thi̱n. Ɛ kä banɛ wä gua̱a̱k go̱r kɔnɛ. Ku ŋi̱c kɔn ci ji̱ Wuror. Nɛmɛ ca ji̱ Wuror as a county. Ca dee mi lar kɛ ji̱ Wuror kä county. No. Ku la ɣöö Dak Kueth. Cɛ lar na clearly. A ɣöö ɣän. Mi cia ciötdɛ nɛn kä media. Ŋa̱cni ɣöö mi ca mat ɛlɔ. Ko ca yɔt kä Riek Gai Kok. Ca wä tɔk mal. Ca yɔt kä gar America. Ca wä tɔk mal. Ŋa̱cni ɣöö nɔmɔ dɔ̱ŋ ni mi ca mat ɛlɔ diaal. A wä kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɣän kuec jɛ. Min kuala jiö yɛ message ni kɔn ti. Gua wä bikɛ share. Kɛ wä tämɛ tɛ nɛy ti kua mislead. Wut cual Dak Kueth thilɛ Facebook. Wut cual Dak Kueth thilɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä social media. Derɛ ŋa̱c di wä liŋu lat kɛ. Derɛ pek wä ca yuɔ̱t telephone. Derɛ ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ jɛn ca mat ɛ nɛy diaal. The same thing mäni wut cual Makuac. Mëë cɛ lɔ liŋ ɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r gula mi te tharɛ mi te thi̱n ɛ ca ku lɔ yɔ̱ɔ̱t kä ɛ riel Gawär. Ɛn tämɛ jakä question. Ɛ wee cɛ na jiö kɛn yio̱w liɛth ti ɛn i̱ jɛ liɛth tɛt kɛ dhɔran. Ɛ duŋ mi yaku yak nöŋä ŋuan bä kä yɛ dee lɛ jiääk. Ɣän kuec yɛ ɣöö ɣän ram mi dee kɔk. Ruac mi latdɛ jɛ ɛn tämɛ. Ku la wee canɛ kɛ bi ŋäth. Ɛn a kɔn jɔɔc kä kɛ. Thil ram bikɛ ŋäth. A thil ram mi bikɛ ŋäth. Kuɛ ci na cop kä kɛ. Ɛn tharɛ can cop kɛ na kä kɛ. Ɛn ba la̱r na. Cien tämɛ ram la kuäär White Army kä Wuror County. Kɛ nɛɛkɛ da̱a̱m bä däk cië mëë cä la̱r yɛ ŋot ɛn kä Bor. Ɛ tämɛ jaat ruam kɛ piny näk kɛ ɣöö ci Riek Gai Kok cɛ cop Bor pan. Ɛ dɔ̱ŋ ram mi ca bi go̱r bä wee bi ben rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö bi Riek Gai Kok bɛ kac ku lɔ kac ɛ ɣän in tämɛ ɣän kɛ ɣöö kɛn ka̱cni kɔn ɛ lär ɛ Bol Mel. I̱ Lɔw diaal ɛ tekɛ kä under control ɛ. Control ɛ yɛn ɛŋa? Ni ji̱ Wuror pua̱nykiɛn cikɛ te thi̱n. Bä bi päär kɛn kɛ wee ci na cop kä social media. Gat dhɔran ŋa̱c jɛ wee ŋot ɛ piny. Dhɔran puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛ wee ŋot ɛ piny. Thilɛ mi cɔal i̱ Facebook. Thilɛ mi cɔal i̱ internet. Tɔ diaal ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ tɛ riwdiɛn i̱ cakɛ liŋ ɛ gɔaa. Jɛn i̱ canɛ bi bɛl kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɣän mɛ cɛ ku bɛ jɔɔyɛ. Ku na la bä päär. Ciɛ Riek kayɛn latdɛ Riek Ga̱a̱c Kok ɛn tämɛ jiö Bol Mɛl i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän lɔw yɛ control. Moc someday. Lɔw rɛ control bɛ kulɛ lar wä kɛ lɔw rin kiɛn. Ko ŋa̱c jɛ ɣöö 100%. Ko bi nan cɛ ciötdɛ dee mɛ duany thi̱n. Ko ca yɛ go̱r ni wän. The same thing kä Nyirɔl. Kɛ nɛy ti tɔ̱ kɔn te kä Yuay. Ɛ mi ca ku ya liŋ ɣöö Riek Ga̱a̱c Kok i̱ ja ben. Kä diɛw jɛ dee kɔn waŋ ni in. Nɛmɛ ɛ jɛn buɔt but kɛ rɛy dhuaaran ɛ walɛ. Ni kä Bentiu. Ciɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ko jɛn kac kɛl ɛ lar kɛnɛ. Ɛn tämɛ kä Bentiu. Ca dam ɛ thurɛ. Ca ɣä nööŋ ɛn tämɛ gat Ruweŋ. A ɣöö ram bi Mayɔm bi ɛ yuɛn mac. A ɣöö ram bi Bentiu kɛɛliw bi ɛ yuɛn mac. We are aware of this. Kän tämɛ tɛɛt ca kä mobilize ci mi la yɛn a nɛn kɛnɛ kiɛn kɔn te kä social media. Ni mi nan tɛɛ mi göörä wä bä kɔn jɔl kɛ li̱eŋ. But ɛ kac. Wi̱i̱ Nuäärä as long as canɛ lar Nuäärä kɛl. Ba liŋ ɛ gɔaa wi̱i̱diɛn. Ba kä ɣɔn ɛ ɣöö kɛ ŋuöö ba kä kööw. But as soon as cikɛ tɛth piny ba thuɔ̱ɔ̱p ba lɔ liŋ ɛ kɛn. Ba ɣɔn ɛ ɣöö ba ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kä kööw ciɛ bɛn ciɛ kɛ kuäär ŋätdɛ. UNMISS. Ban ŋotdɛ ba kä liŋ. Tem bikɛ pen. A jɛn a kualɛ jiöni yɛ yɛn ji̱ United States. Ni ɛn tämɛ, ni ɛn tämɛ. Muk tep wurä nɔmɔ. Ma te kä UN a ŋäc ni ɛn tämɛ ɣöö raan yɛn ca kɔ. Nɛmɛ tëë wec Nuääri. Leni kui̱du. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ ca kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Tin muɔc kɛ rɔ̱diɛn kɛ ka̱a̱cni kä Jubɛ i̱ ciɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ jɛ decide ɣöö bɛ Nuäär bɛ eliminate kä South Sudan. Ɛ ci mɔ Riek Machar kärɔa. Mi ji̱ ram mi ŋot te lɔcdu kɛ ka̱a̱cni kɛ lam pa̱r ɛ leni inɛ mɛ ciɛ kam ja̱a̱ni nɛmɛ ɛ kam kuɛl a kam ŋa kɛnɛ ŋa. Ɛ kam ŋa kɛnɛ ŋa. On, there is a good news. A yuɛn la ciɛ Salva Kiir. Ɛn tämɛ yɛ ka̱c jɔw. Cɛ ka̱c jɔw ni thiaŋ ɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn liŋ nɛ yɛ ɣöö kɛnɛ nyaadɛ. Mi kula cië Bol Mel. Ka kä big problem ɛn tämɛ. Kula ɣöö thil mi naŋ kɔn thi̱n. Ɛmɛ go̱o̱rä kɛ. But we confirm this. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö South Sudan tämɛ tɛ kam gua̱a̱th ɣän ɛ baŋ. Bikɛ lɔ wä wi̱ni. Ɛ Uganda bɛ kɛ nhɔk puc. Bɛ kɛ nhɔk. Ku la wä thil mi naŋ kɔn thi̱n. Nɛmɛ te kɔn kä ɣöö Nuäär ba te kɛ nhiam. Ma banɛ lɔ wä jiäk kɛ kɛn ja̱a̱ŋ, banɛ lɔ wä ji̱n walɛ. Ma tɛ ja̱ŋ moc rɔɔdɛ kac ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ ce̱t ɛ thi̱n ɔ bɛ lɔ jɔɔc ni walɛ ja̱a̱ŋ diaal a mat. Ku la wä mi la̱r yɛ. White Army ni dhɔran ni kä Maiwut. La̱t ɛ Mayɔm ɛn tämɛ tekɛ kä high alert. On, there is another thing. Ɛn tämɛ civil administration i̱ kɛɛliw. We are working ɣöö nɛnɛ kɛn ga̱r ti la na defense force. Ciɛ mëë ca lɛl kä Wulaŋ. Bikɛ take over. Kuɔ kɛn ga̱r in general tëë kɔn dee ca ba̱ny piny. Ɛ ay ɣöö jɔɔc ɛn tämɛ tɛɛ ti la da̱a̱ la̱t kɛ kɛn. Jɔɔc ɛ ɣöö tɛkɛ kalam pa̱r ni ti la da̱a̱ la̱t kɛ kɛn. Ku la ɣöö na defense force. Banɛ, kuanɛ, banɛ dhil bi empower kɔn Nuääri. Mëë ca la̱t ɛ kɛn kä Wulaŋ pan ɛn tämɛ cɛ gɔaa. Mëë ca la̱t ɛ tɔ̱r kä Nasir ɛn tämɛ Nasir cɛ wä lo̱k. Ɛn tämɛ the same thing, ciɛ wurɛ ɛ dan kä Laŋken mëë la liŋ yɛn ɛ. Mëë ca jiö jiɛni. Ɛn tämɛ yɔw nyuur luaadiɛn. Mi ŋi̱i̱c rɛy lɔkä gɔaa dhɔr yual Panyang. Cɛ wä nyuur thi̱n. Ɛn tämɛ ci White Army along with gar kɔn tekɛ Laŋkiɛn. Cɛ administration Laŋkiɛn ci continue. Kä jɛn ɛ kualɛ la̱r yɛ kä gar kɔn tekɛ Köpɛ. Ɛn gar yual Po̱o̱ Nyaŋ ɛ go̱rɛ wä bia luɔt bia ŋa̱c ɛ gɔaa. A wä nɔmɔ wänä kä ŋa̱t kä mäni ɛ yöt ɛn tämɛ jɔɔcɛ ɣän cia kiɛtdiɛn yɛ nɛn pan. So now defense force ma take over. A can bi dhɔn Nuɔrä ba secure. Nɛmɛ mi go̱o̱r wä banɛ la̱t kɔn diaal. Mi kuala jiɔ yɛ tämɛ yɛn nɛy ti 450. Share jɛ message mɛ yɛn diaal. Ko ba wä jiɛ kɛn a wä mi lät kɔn ɛ leŋu. Kɔn Nuɔri. Nɛmɛ is no longer about Gat Machar. Nɛmɛ is no longer about IO. Nɛmɛ is all about dignity of Nuer. Nɛmɛ is all about dignity of Nuer. Kuɔ Ja̱ŋ cɛ kɔt wi̱i̱ Nuɔrä. Ja̱ŋ cɛ kɔt wi̱i̱ Nuɔrä. Min dee kɔt kɛ Ja̱ŋ wi̱i̱ Nuɔrä kɛ jɛ ɛ leŋu. Kɛ South Sudan mi ka̱m kɛ raar Nuɔr. Min dee kɔt kɛ jɛ wi̱i̱ Nuɔrä ɛ leŋu Ja̱ŋ. Kɛ South Sudan mi ka̱m kɛ raar Nuɔr. Ku la wä the good thing. A cäŋ kä mi kɔn raar cɛ jɔɔc wä min ca nyuɔ̱th kɔn wä leŋu. Ram ma kɛl a bi wä kään run a gua̱a̱ bi ti diaal i thuɔ̱k thi̱n a bi wä tekä Uganda bɛ ŋa̱c wä dhɔr. Ɛŋa mɛ käm jɛ raar mëëdan. A bi kɛn a ŋa̱cni gɔaa. Ku la wä now. It's all about survival of Nuer. Nuer ɛ kɛl. Anɛ ciɛ gɔr Nuer ɛ kɛl. Nuer must survive. It's no longer about Riek Machar. It's all about Nuer survival. A wee ba plan kɛn ba ni a nak ɛ Riek Machar. Ma la ni a lar ni ciaŋ a nak. Ba Nuɔr ɛ kɛl. Ɛ mi kɛn ni nɛ ciɛ Riek Gai Kok mëë la lar yɛ yɛ ni gɔaa yɛ Nuɔri lar kä ti lar biakä liŋ ni kɛɛli. Ni mëë ca Riek Gai Kok mëë ca nɔn cuɔy lar yɛ kɛ yɛ Nuɔri. Wurɛ mɛ tim kɔn bɛ tuɔɔk kɔn. Canɛ li̱eŋdiɛn bi nhɔ. Ɛn ca yu nɛn. Ca yu nɛn ni bendɛ kɔn kɔ kuɔŋ jɛ power Nuɔrä la tɛk kä guɔw. Cu kɔn ri̱ŋ ni ɛn bɛ guɔw Nuɔri bɛ ko̱o̱k. Ku la wä a yio̱w te yɛ nööŋ. Kakä big question tämɛ ma te ruac thokdan. Ruacni kɔn ti lat kɔn kɛ ti ram mi guic jɛ ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ liŋ liɛŋɛ kɛn i̱ liɛŋ di. Yio̱w Riek Gai Kok kakä question in tämɛ ni kä Makuac amäni ɛ wur cual i̱ Dak Kueth. Bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa Riek Gai Kok. Nuäär ɛ kɛl. Fa ɣän a kɛn kɔn lar yet ti Riek Machar. Ana kɛ kɛn cɛ bi jiɔ tɛ mi ci rɛ gɛr kä situation ɛ tɛ thi̱n ni ɛn tämɛ. Jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ min go̱o̱r kɛ ɣöö ba nɛy diaal woc. A cäŋ mëëdan ci a cäŋ ca̱a̱pkiɛn diaal ba nɛmɛ ɣɔn dee kɛn ni ɣɔn bä ɣöö nɛnɛ ba bi näk ɛ kuän. Ku thil ram mi lɛl ɛ tit. Kɛn all option ɛn tämɛ kakä table kä jäŋ. Ku la wä anäkɛ. Anäkɛ. Bä la̱r yɛ wä thilɛ mi ci rɔ gɛr kä plan ɛ ŋäc nɛyɛ. Ku la wä mi la thon di̱i̱t. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ riek kä Jubɛ. Thilɛ ram mi ken nɛy copä. Min ka̱n nyɔk ŋäcni walɛ wä wur cuali Bran ɛ wä lɛ ŋu cɛ nyɔk lel ɛ walɛ. Mëë ŋa̱cɛ ni pan ɛ jɛn wä cɛ thäl pɛ ker cɔl. Mɔ cɛ nyɔk lel ɛ wä ɛn kuecɛ wur cuali Abi kä Ethiopia. Ŋäcni ɛ wä is aware. But mɔ cɛ lɛl ɔ ɣän kuecɛ. Kuɛ la wä they will be responsible. Ɛ kɛl mi cakɔ mɛ clear kä kɛ, including United States, including UN. Kɛ IGAD ɛ US ɛ UN. Ca IGAD ca dee lɛ lar. Kɛ IGAD ciɛ physical organization. IGAD ɛ US. IGAD ɛ US. Without US, no IGAD. That's why cakɔ United States, cakɔ jiö, you are responsible kɛ lia̱a̱ Riek Machar. Now United States is aware ɛ ɣöö ɛ responsible kɛ lia̱a̱ Riek Machar. Sudan is responsible kɛ lia̱a̱ Riek Machar. Doctor Abiy kä Ethiopia, they know ɛ ɣöö they are responsible mi wee wä te mi wä Riek Machar ni. Uganda ya dee lar. Uganda ca dee lar. Ko that's exactly mi go̱o̱r kɛnɛ. Ko ba riɛm South Sudan ba kulɛ lo̱dɛ kɛn. Ku la wä ni ti naŋ kɛ Riek Machar kä Jubɛ. Kɛ responsible. Kɛl mi cakɔ mɛ clear nɔmɔ. Ɛ jɛn gɔaa wä message mɛ la share. Kɛ ɣöö pan mɛ cä ruac kɛ ruac ɛ pan. Thilɛ guɔ̱m mi ka̱n ciɛ thi̱n. Whether ɛ CIA, whether ɛ Kalamparɛ, whether ɛ Kalamparɛ, ca duniɛn wä lat ni ɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n, ca kɛ lat thi̱n ɛ kɛn. I know that kɛ ɣöö ca ŋä bi contact after all. Mi la guiy kɛ ruaacni kɔn ti dɔ̱ŋ cikɛ cup wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ŋäcni ɛ ɣöö cupkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Which is why la jiön ɛ i̱ ɣöö do your part. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn mi dɔ̱ŋ i̱ ji̱ ram mi ciŋä kɛ ɣöö duŋdɛ cɛ thia̱a̱ŋ. Kuëë puɔl ɣöö a can bikɛ ti̱t bikɛ kula nɛɛni. Mi diɛɛr i̱ puc ɛ puc kɛ kui̱ nuääri. Kä bi nɛmɛ biɛ la share. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ ɣöö message lat kɔn ɛmɛ ci bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. A ci mɔ ruac ba. Cɛ i̱ dee jiö i̱ Burhan kä Sudan i̱ cɛ Salva Kiir yɔt ikä kä mi wa wä verify ba wä jiɛ wä thilɛ Burhan mi ci. No. I know what I'm talking about. Mi ji̱ ram tekɛ telephone kä Salva Kiir, including ja̱ŋ ni an gui̱i̱ti yɔn yɛ kä Salva Kiir. A larɛ a kuɛ deny. No, pan ɣän thilɛ Burhan mi ci yɔt ikä. Alatdɛ. Pä ɣän a wec nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ram mi la guic jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci nyieeny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn te kɔr ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɛ la ɣöö ca cäpɛ kɛn gaar kɔn ɛ tɔ̱. Mɔ kɛn i̱ baba kɔn ko̱o̱k ni göök wec nuääri. Da̱k kuëth ɛn tämɛ a jɛn ɛ cä la̱r yɛ. A ci mɔ ɣöö ɣän kuɔpɛ rem ni jɛ kɛ today. Min ŋa̱c yɛ ca ka̱m ɣöö la̱tdɛ run. Kuɛ la ɣöö a la̱r ɣä ca ka̱m today. Ɛn da̱k kuëth puɔ̱nydɛ. Ku ɣöö ri̱t in nhiam ɛ ca kɔn wä lat i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kuääri Salva Kiir, i̱ kuääri Bol Mel. I̱ kɛ Riek Gai Kok. Ca thiëë lɔ. Mi gök lɔkä bɛ lar. But mi gök ja̱a̱ni bɛ lar na. Pä ti̱ri ɛ kɔn go̱o̱rä wä banɛ pek thi̱n ɛ walɛ. Ba la̱tdu ɛ wä message ni kɔn bikɛ dhil share. Ku la wä ɛ wäri ta̱a̱ bi bak Riek Machar ɔ. Min kua the main point, we don't know. But bä la̱r yɛ clearly based on what we know. Kä our all contact including Ja̱a̱ŋ, thil mi ci rɔɔdɛ ni gɛr. Ku Bol Mel kɛnɛ Makuei Lueth kɛ Riek Gai Kok kɛ Lol Gatkuɔth kɛ wur mi cɔal i̱ Taban, go̱o̱r kɛnɛ wä Riek Gai, wur cɔal Riek Machar ba eliminate. They already signed into it. A wä ba eliminate. There is no question about it. A jɛn ɛ kulɛ ben kɛ Riek Gai Kok pan. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ wee mi kuɛn a confuse ɔn ɛmɛ, ŋäc mi naan bi lɔ tuɔɔk kä ŋädɛ. Mëë kulɛ ben kɛ yɛ Bor, ŋäc mi naan bi lɔ tuɔɔk jɛ, mi bi lɔ tuɔɔk kä Jubɛ. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär thil mi canɛ duer South Sudan. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö nuɔɔm cärkɛ nɔmɔ ciɛ first time ɣöö ba ti cärkɛ tɔ̱rɔ ba lät kɛn. Riɛk Ga̱a̱c Kok cɛ Lɔw cië mi la la nɛy ni ciɛŋ. Cɛ Lɔw kiɛ kɔn buni kɛ riey nhial no̱o̱ŋ ɛn ɣöö Sudan. Cɛ kɛ nɛmɛ ni gua̱l lendɛ. Ɛ ca lam. Ɛ gua̱l lendɛ ɛ ca na̱n ni yaŋ. Diɛ yɛ kɛ pa̱r wi̱i̱. A wec Nuäärä. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäärä cɛ luny jɔw. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ wec, thilɛ mi bi wec Nuäärä nä. But ja̱ŋ bɛ ŋa̱c ni gɔaa a ɣöö South Sudan without Nuäär, there is no South Sudan. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c ɛ gaat Mayɔm. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c ɛ gaat Panyijiar. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c ɛ gaat Lɛrä. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c ɛ gaat Pangak. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä Yut. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä War, kä Yuay, kä Akoba. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä Wulaŋ. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä Nathir. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä Maiwut kä Mathiaŋ. Nuäär ɛ kɛl ca ŋa̱c kä Gambɛl. Nuäär ɛ kɛl. A wan kɛ ja̱a̱ŋ. A wan kɛ. Tɔ̱r Gilɛ cɛ kɔn jiök Nuäär ɛ kɛl. Legacy duŋ Tɔ̱r Gilɛ. Legacy duŋ Tɔ̱r Gilɛ must live on. Yes. Nuäär ɛ one family. Bi kɔn diaal kä gɛɛ. A jɛ la kuɛni kar kä an ku, kar ku. It doesn't matter whether kui̱ muɔɔr, ɛ kui̱ guur, ɛ kui̱ whatever. La wee rɔɔdɛ dhil yiani kä gɛɛ. A cäŋ bikɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bä. Ba Nuäär ɛ kɛl. A wan kɛ ja̱ŋ. Wec gua̱a̱r ni bia te mal. Ani ɣöö yɛn latdu lätni kui̱du mi tɛkɛ information mi ci liŋ mi ji̱ ram mi dee Da̱k Kuec yɔ̱ɔ̱t ikä yɔ̱ɔ̱n yɛ kä mi ji̱ ram mi dee Makuac yɔ̱ɔ̱t ikä yɔ̱ɔ̱n yɛ kä mi tɛkɛ ram mi dɔ̱diɛn yɔ̱ɔ̱n yɛ kä mi dee wä kä UN, do it. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ wä ciɛ confirm.